Perché qua là c'è molta luce e non si vede. Io no, io anzi. Infatti vedi, io non so se poi magari riesco a vedere bene, perché qui, vedi. Guarda, giralo!